Kubw'ubu butumire bw'iwanje. Cyane ko mwagitoye, twashaka ko tumutora. Kandi akabirya sha. Maye mutima, numva no guhamagara amazina menshi. Urukundo nyine ndaruzi, niko wamukunze ikigaragaza ko akunze umuntu. Ndishimye gusubira kandi kukubona kwa meze neza, ndashima. Oh, nariko ndaje hariya. Nanjye nariko ndagenda. Bimeze gute none? Ariko mu rumengo ubuzima bumeze neza ku ishure byahereye? N'akazi, amashure yaraheze, turaho nyine twicaye muhira. No nandakubwira, ubu wicaye muhira? Twicaye muhira. None ndakubwira, ibintu by'amashure nabaje telefone. Ubuzima bumeze neza. Urayibona? Hamwe novuga ati mpore cyane. Kandi rero sha wewe, ha, hari amakuru numvise akifone ngo nta makuru mfise, gusa ubu ngendana na naso cyane. Yego, byo turagendana. Aha. N'ubu turi kumwe. Mbiza mukobwa, ndagutera inkuru, harya ntacyo uzokurako. Naso ujya nta migambi afise, naso ujya si umuntu, naso ujya nta n'ikintu na kimwe. Ahubwo rero ndaguhanura, muva inyuma. Ndamuva inyuma? Muva inyuma, naso ujya ntazogushira kandi ntazogushikana. Oya, ntabwo numuva inyuma. Arireka. Naso twaciye muri byinshi, naso ku Mwaraciye mu ishure, byinshi sha. Nta wundi muntu twaba turi kumwe. Iyo turi mu bihe bigoye niwe twaba turi kumwe akampumuriza, sinashobora kumuva inyuma. Sha, nta makuru. Nubwo ubuzima bwogenda gute, naso sinamuva inyuma. Reka ndakubise, sawa. Okay. Hello, Grace. Amahoro. Ubwo turashima. Ego, nibyo twigiye. Kudepoza. Nta bindi bintu byaba bisabwa ariko twashobora hambavu y'ibyo. Imana ishimwe, yabasha muragize neza. Ego, merci beaucoup. Mwirigwe. Sinuzigwizaho kabisa. Kanza ndera umugenzi wanje naso mani ndabimumenyesha, ndaza hari nawe nyene ngira ngo araryoherwa. Kwiga bifise ikimazi ibasha. Na nimero yiwe ntipasa. Reka basha, babaye iki nimero yiwe? Reka ndamusangire muhira, reka ndamusangire muhira, sinavyigumizamwo, ategereza kubimenya. Yari muraho, murakomeye? Twe turashima. Yego, mbe ndakubaza. Naso yagize ikibazo nyawe kuko ndamurondera ku telefone nkamubura. Naso nta kibazo yagize. Namurondeye ku telefone, ndamurondera ndamubura, sinzi Imana yoba yaragize. Telefone yiwe, nta telefone agifise. Ubuzima bwarase, aho tuvire ku ishure telefone acarayigurisha. Yarayigurishije telefone, nta telefone? Telefone yarayigurishije. Ibyo namurondeye, hariho umuntu nabonye antelefona ambwira yuko hari ahantu ntegerezwa kuja kudepoza nawe, nubwo tutize bimwe, yari amahirwe yawe kugira ngo ushobore nawe kuja kudepoza mu bandi, ariko izo chance zotugwako sinzi yuko byokunda. Gusa naso nawe nyene nari ndamukeneye cyane, kuko maze kuvyumva numvise mfise mood nini yo kuvuga ati reka ndamutelefone ndamurondere. Urumva ko yadandaje telefone, none ubu umuntu yomusanga he? Naso ubu ari muhira, niho ari, kubera ubu ntaco afise ariko arakora. Muhiri w'abandi hariya? Harya nyene ntihari, kandi aya masaha ndibaza ari muhira. Nta kazi na kamwe ubu Oya. ariko arakora. Nta kazi na Ahubwo kamwe reka ariko jewe arakora. ngerageza uburyo bwose ndamusange ndakimubwiye, nyamara nawe witegure uje kudepoza ngo wanjye. None hari ikintu coba gisabwa? Igisabwa kuko yambwiye yuko nza kongera kumutelefona jewe, nkuko we yari yatanzwe kuntelefona, je ndondera amayinite ndamutelefona, hama aca ambwira ibisabwa ibi vyose kugira ngo tuce tugenda tubibwirako. Gusa nasi ndamukeneye cyane kugira ngo nawe nyene ndakimumenyeshe ko twize bimwe. Sawa rero, genda umurabe, nanje ndagiye. Reka ntaco ngende kumubwira, ndazi ko ndamusanga muri aho. Voilà. Bo imbere yo kukurondera sinitaye gutelefona, uzi ko ata muntu nyene ashobora kwinjira mu bukwe directement. Naje nyene iwanyu mu kibarabara, ndahagarara gato, ndabona kandi agatuma. Uzi ko ata muntu nyene ashobora kwinjira mu bukwe nyene ngo yinjire direct, kuko kaciye kambara yuko atari huri si kwa tantine wawe. Niyo mpamvu ubona nje ngaha, nenda ukeneye muri make. Yego, ndakubona, ni sawa. Mbega hajya wiriwe neza? Yaje neza buke buke nyine, ndashima. Oh, tantine wawe ngo kuga? Oya, sindi ku mugaro, ko twashimye gukinira ko nyine ari mu isoko. Ah, c'est bon. None uzotajya ari muhira? Ariko niyumvira ko mardi notaha. Mardi? Ih, wabaye ngaha rero. Oya. Umuntu w'inkumi nyene nkawe urashobora kugenda ahantu ukararayo, ukamarayo umunsi umwe ibiri? Abakora tantine yari iminsi agwaye, niyo mpamvu. Ah, waje kumuraba aragwaye, kugira ngo peut-être umuvomera amazi canke n'utundi dukoko? Yego. Ego, umwana mwiza kubera aho birumvikana. Bo icanzanye si ikindi kigize gitumye nshika ngaha. Bo nashaka nyene tuyage, shaka nyene tuyage. Fara. Habaye? Numva tuvana ngaha mbabaye canke nawe ubabaye. Mbabaye canke nawe ubabaye? Habaye? Sinzi, hagati ya je nawe umuntu hava agira umubabaro urenze. Irebure twarakundanye, turakundana, turasubira, kandi je regrette kuba Mbe reka banza kubanza utaravuga amajambo menshi. Mbe bimeze gute utaravuga amajambo menshi? Ngo wavuze okay. Ndakumva, ndaguteze amatwi. Mbe ivyanje nawe babigeze ko muri mwe ataho biriko birava, ntaho biriko biraja, twara ntaho uravye aho vyari bigeze, abavyeyi bamenye invitation n'ibiki, nkaba mbona umengo nta kintu na kimwe. None bigeze hehe? Biriko bija he? Biriko biva ko mbona umengo wowe nta n'amakuru, umengo nta n'urubanza wimira iki n'ibiki? Wajeje? Ntegereje. Nta bindi ufise kumbaza? Ah, ibyo ndakubaza byo ni byinshi. Shaka umbwire, kuko murazi ko wasezeraniye yuko twimije kugura mariage, kandi aho twari tugeze wari uhazi, aho ibyo twari tugezemo wari ubizi, ariko simbona iyo bijya, simbona iyo biva, simbona icyo nibufate n'icyo nibureke. Niyo mpamvu naje nari nashatse ko twabonana kugira ngo ndakubaze iminsi ko ikibazo kiba cyarabaye. Abakobwa b'uyu munsi, mbe ni kubera iki mumeze uko? By'ukuri nta ntu n'imwe yoshobora guhera. Ni nk'inshuro ngira ngo nka zitatu umbaza ngo mariage, mariage. Kubera ko ushaka kuntwara ukuntu. Ntabibariye wowe, bibaza. Umva nkubarire. Si wowe uca twubakana. Tekana, ntiturabise abandi. Umviriza, shenda gutera imbere. Naso ubu yavuye ku ishuri, aravayo, bari muhira, kaminuza yarayimaze. Ndumva ko amakuru buca agira mariage. None gashamba natwe uca bigenda naso turakora mariage, natwe tutarayikora, kandi ufise amafaranga, ufise imiduga, ufise ikintu, nta kintu na kimwe ubuze. Habuze iki ugenda gukora mariage kugira ntitubane, uwo umugore nka umugabo? Habuze iki? Fara, umviriza, urankoze ahantu. La fois passée, kandi si rimwe si kabiri, umbwira ibya Naso, umu ex wawe. Uribuka igihe duheruka udahuza, tumera nk'abashwana, vyari vyavuye ukuntu guma ugaruka kundatira umu ex wa Naso. Sinzi yuko mukiri kumwe mugikundana, sintahura impamvu. Kandi narakubwiye ko bimbaza cyane, ndakubwira n'igihe wosubira kubigarukana urukundo rurahera, kandi ndababaye. Ah, umva Kujya nabikubariye uyu urumva munsi rugira ruhere ukaba usubiye kubigarukana mu kanwa, rugira ruhere numva kuko nshize mu ntashobora kanwa. kugira nte kwisubirako. Umviriza chéri, ndakubwira je bugenda nshaka kwita chéri, uriko uravyumva? Umva ndakubwire, sintahura impamvu. Sawa, mwarakundanye murahebana, kubera iki kenshi uvugawe? Je dayiro navuga gake mara naso kwa naso. Naso nuko Aracari mutima iwawe, sawa, urashobora kubandanya nawe Ntakiri mu canke mutima iwawe. ungaje kubera ntize. Sawa, we yarabandanije ayo ma université, mugabo no agaciro nka ni gake, sinzi icyo ari cyo kubera. Jewe rero nashaka umbwira aho bigeze, kuko aho bigeze byari bigeze kure vya naso. Navyo naso ntitwobyiruka, kuko naso twarakoneye kandi twahebanye, ariko muri akanya ndi kumwe na wewe Eric. Uravyumva? Ndi kumwe na wewe aho kugira umbarire. Oh, sawa, ico udakoresheje ni ico co kumwita Eric, kuko jewe kugeza iyi saha sinkiri chéri wawe. Sa? Sinkiri chéri wawe. Uvuze? N'Imana yo mw'ijuru ivyumve. Ukiri chéri wanje? Uragenda ubandanye, ndasubiyemwo, ngira ushobora kuba utantahura impamvu kandi nta yindi. Jewe kuguma ugaruka kundatira umu ex mwakundanye, None ivyo biranyereka yuko tutari kumwe. Mara sinzi kwanza daire naho mubwira ngo waje kwa tantine wawe, ngira ngo yoba napfuye ngaho murashayaga, ngira ngo ndavyibaza. No chéri, mbabarira. Oya. Ndagusabye, please chéri, ndagukunda. Ntupfukame, ntupfukame, ntupfukamire, jewe sindi Imana. Ntupfukamire, ntumpfukamire, sindi Imana. Umva nkubarire. Ibuka ibyo wasezeranye. Kandi nanje ndababaye, nanje ndababaye. Kurya nakubwiye ko umuvyeyi namaze kumubwira, nababaye kuba nosubira kubwira umuvyeyi ngo wa mukobwa nigera kuzana ngaha gupresenta turahebana. None ubu chéri neza. Tuza. No. Umutima wawe utekane, sinshobora gusubirana nawe, ntigikunda, ntigikunda na gato. Please, mbabarira, mbabarira chéri, ntafise none. Telefone ngiyi narayiguhaye, ariko nimba hariho abandi, sinzi ko hari abandi kubera uvuga kenshi naso, uramubwira azoguha na karine wize ama université, nta kibazo na kimwe. Haguruka, ntupfukamire kuko sindi Imana. Uzopfukama mu ishengero, sinzi niba uzoba uri kwirega kwa patiri, ariko jewe ntupfukame imbere, nakubariye kandi. Chéri, mbabarira vraiment. Naguha bayi, naguha bayi. Telefone si gwawiri nayo nayiguhaye nkuko ndagukunda. Chéri, Mugu urukundo ruraheze, abandi bazogukunda bazoguha mu nyuma, bazoguha mu nyuma. Bye bye bye. Sawa. Gute? Ni sawa, ndashima Imana. Mbona kweli atangwane n'imwe, mbona mutagase. Aha twe twibere ku gatumba sha, tutagatisha iki gasha, abantu bari ruguru ko usanga byaragize. Natwe amashuri yatugize he. Aya ntacyo mubaye. Bewe meze gute mwe na Eric? Eric araho nyine, ameze neza. Bigeze he? Ntaho birashika cyane. Wagomba gushika wari wadutumye. Ndibaza gusa vuba muradutumira dushobora Ntacyo bitwaye, tubatumiye muzoza, tutabatumiye naho nisanzwe. Mbe uzi n'amakuru? Ntuze naso narime na jewe ndibuka ko ikibazo sha twaragitoye. Ni byiza cyane ko mwagitoye, twashaka ko mugitora. Kandi akabirya sha, ubu kwace turonka n'akazi, ubu unaso azokora kuri hôpital militaire. Uko n'ukuri. Agiye nabo abe umugestionnaire. Ntacyo bitwaye, niyo naza mu nzonyakira, mutanyakiriye naho. Nanjye nawe nzoca mba umusekretere. Ntacyo bitwaye. Kandi kariho gasote, kandi nawe nyene nasinamubonye ko ari kuwa kangahe yadutse, mwatwibutse? Twari ino, twari tuje kuramukanya no kwifuriza ibyiza ababyeyi bacu. Murakoze. Ama nanje naringiye hariya kwa segiteri bari bantumye. Bari gutumika secteur, ndarakomeye yo. Ah, ujya muvyeyi arakomeye, ameze neza, araho asharadora. Cyo ndamukunda, yaranondeye karanga muntu nyene ukuntu biranyaruka cyane ewe. Reka kurandika, ndagenda kuramukanya muhira, shike muhira. Sawa, mugire umugisha rero. Sawa. Ubaramutse. Ego. Eh, Eric. Sawa. Umeze neza? Ndashima sana. Oh, turashima vraiment. Wewe wenyine wahorayo ko haraheze iminsi nakubona. Ntazo yarutse. Man, je nari maze iminsi nakubite ngaho i Bujumbura. Ma umuntu yari yampamagaje aca nako ndakora. Tujise twaheze, ariko ubu nagarutse ndamuhira. Sawa, umusore no kugenda n'icyo ko ubuzima urabubona utavuye muhira ntashobora. None kumenga ntumeze neza, murarwaye. Aho uheruka kurwara byifashe gute? Bo, sinakubesha, ahambere musanze ngaha ngomba nkwitiriye kuraba umuntu. Yego, bivanye nuko hari uwundi muntu yambariye yuko namurindira akantu andungikanyayo. Yego. Ah, mbe mpa makuru. Fara bimeze gute? Sinakubesha, nshobora mbona kubwire. Ndababaye cane. Bo ubabaye mu buryo ubwayo. Aragwaye? Urazi, uribaza uri umuhungu w'umusore nyine abikwiye n'abavyeyi muhira wamaze kubabwira kuri mu rukundo na naka vuba ushobora kumuzana. Ah? Umugabo bikarangira aguhemukiye, bikarangira atakwihanganira, kandi uriko uramwereka irevure bishobora gutera mu rukundo ubwo mukundana, bigaterwa bivanye n'utugorane utu na turiya, ariko wewe ntiyashoboye kubyihanganira, akagenda mu mariage y'abagenzi iki, akaca aza nyine anyereka ko umengo nawe nyene yorongorwa, araba ivyo abandi kokwa. None ushatse kuvuga yuko ubu byahagaze ibyawe na nyine? Mona minjisi byarahagaze, sinakubesha. Byarahagaze? Mbe nkubwire, urabona umuvyeyi ubaye nkajya muhira, umuvyeyi urya mwana nk'umuhererezi wanyu canke undi mwana yoba bamuhira mutoyi, umutumye nk'amazi, niyo umuvyeyi wawe ati genda uyizane, urazi ico aba agusigura? Wewe wama wibaza ngo hajya asigura iki? Urakizi, uri umurundi, twumva umurundi uratahura. Sha, aba yakubwiye ijambo, ariko aba yakubariye ijambo. Isigura iki? Abavuze rongora uzana uwutuma nakara imyaka si mike, urakwiye kuzana mukazana, nico abavuze. Mara usanga dushwanye gatoyi, umunsi umwe, ibiri, akaca yerekana ama feelings yiwe y'umubabaro mu maseti ya WhatsApp, aba ex biwe bakundana, ngo wowe ngo wari wambereye umuntu batari abandi bambabaza. Vyoroshe. Ni ikibazo. Gusa nyene man, uri umugenzi, ico novuga gusa wihangana, maze kuba wihangana. Narihanganye hambere, ubu ungarukanye inyuma, sino narababaye, ndihangana. Sorry, sorry, ariko kuba ndakwibukije bimwe mu Nta vyakubabaje. kibazo cyo kwimbaza kuri umugenzi, nta Ego. kibazo. Ntavyo narinzi ca mbere coco. Ego, kandi sawa. Ego. Ndamubonye hariya. Ah, okay. Ego. Ntaco, nibaza ko tuza gusubira kubonana. Ahubwo tujanira. Ntaco, ni bon, reka tujanirane, tuzosubira kubonana, nta na kimwe. Okay. Numva gute rero ngaha ntameze neza? Bwanje ahantu ndahakunda sana. Icyo nakundiye cya mbere na mbere, shoje ushaka izifise zishushe. Shaka kwa Mugisha, murabona ahantu heza cyane, ni ahantu heza cyane. Bakabona azanye iterambere, nubwo ngaha rukundo. Eba diaspora ni beza bro, ni beza kabisa. Ahubwo rero icyo nagomba kukubwira ngaha, aha turiko turagenda, aha turiko turagenda, kuko urabona iminsi dusigaje ngaha, iminsi mike, navuga mike cyane, ahubwo agacupa tukanywe tukiyeze. Urasoma, bro. Twese turabura bike. Udazi ikintu ndakubwira, mu minsi twamaranye twaruganiriye tuba tukiri abana rero, turakura, turiga secondaire, turaheza université, turaheza. Ha? Vuba numva nishimye cyane kuba Nacyanyoheye jewe nuko twaje university. Tubandanya duca tugira na chance zo kuronka akazi. Burya ibyo ni iby'abana bishikira abantu. Ndakubwira twige. None ubona bitatugirira akamaro. Sha, iyo ntiga nahereje amazana. Ubu muhira abavyeyi barishimye. Urazi ico gihe mperuka muhira? Kandi nawe nari numvise ko ari baje. Sasa rero jewe kuba umuntu yarose ikintu cy'umunezero mwinshi, je numva ndishimye cyane. Jese nkamwe. Jese n'urukundo. Washenje mu buryo bw'abantu. Abavyeyi baje kubavuga ati kwamara bakiza badushiremo. Ivyo yatwigishije, ivyo twamwigishije. Gerageze umwanya wo kugira akamaro. Je n'ukuri muri make ndashima Imana ko byose ni Imana, urabizi, ibintu byose bikorwa n'Imana. Kandi ikintu cya mbere na mbere je ndiko ndaharanira umushahara wa mbere, ndawuguramo ingurube nororeze mu nzu y'abanyorore. Sha, je ngo mace ndongora mugabo wanje mukobwa, kubera ko tumaranye igihe kinini cyane kandi yari yihanganiye muri byinshi, je ngo mace ndongora mariage kabisa. Maze umuvange yibukanga mukobwa Jewe je nahejeje gusinya, Imana inteye iteka nkaronka akazi. Hano urabona ko Imana irafise ukuntu igenza ibintu, nawe yaciye aronka akazi, twese turonse akazi. Kandi tukarongeye. Nta gisigaye, uhageze ko kuba ku rugo rwacu. Mariage yacu ndafise ico ndobaterera kandi Izobera hamwe nako, izobera hamwe nako. Oya, DJ niyo ntegura kuca mu Nanjye ndavyifuza ko yobera mu gisagara. We urabona ko ugiye gukorera hariya, cyane na mbere bakubwira uze wifokasinga ku kazi kawe, sibyo? Kuko hari abantu benshi baronka akazi baca usanga batanga gukora ibintu nyene n'inguvu nkeya cyangwa ntibitwarire ku Oya, kazi inguvu kawe. nakoresha kw'ishuri nizo ntegerezwa gukoresha mu kazi. Ikore ko tukorana n'umwete, hanyuma avec na projet, apana gufata amafaranga yose urahembwa umushahara so kubonera mu bari mu bakobwa mu bintu ucuronka, reka nawe ubwo mu dusanzwe nawe. Reka ntiyarongora imyaka. Wewe niba kurose amafaranga umufise. Ngomba ngende kuraba wa mukobwa kuko nawe nyene yiteguye tugiye, kubera ko je ngomba nzogende ejo nkiri kare. Ajya mbere ko muzokora nka hamwe hajya gusa n'abazokora hamwe. Je ngomba ngende kumuraba, si ukuvuga ngo nakwikuye ngo ndagiye, mugabo mbona uko byaba byiza ngiye hakiri kare, kuko amasaha ariko aragenda, urabibona ko buriko buriya. Yego, wenda bibona kandi urihuta cyane. Igihe cyose, sinzi impamvu. So wewe tuzoganira byinshi kuri telefoni, kimwe gusa umenye ko vuba cyane tuzoshaka kwicaraniza. Nta ngorane. So Ndahari nk'umuvandimwe wawe. Sawa. Nk'umugenzi wawe. Tuzoganira nta Sawa, genda upratikura ibyo ugiye gukora nyine, uzugira urugendo rwiza. Je uratsi ko nzogenda hirya y'ejo. Wewe je ngo wangende kabisa. Yego. Yego. Rero sha muhungu, icyo novuga, urukundo ruraryoshe kandi rurababaza. Mu bisanzwe nta birebire, ndabizi wari warambariye, abavyeyi bari babariye, abantu benshi, donc bari babizi ko muri mu rukundo atuka. Nanje nari nje niteze amakuru yuko mufise mariage hagufi muha. Gusa kimwe, umugore uhitamwo mushobora kuzobana, ni vyiza kumwigako nkuko ukuntu yagapfa kuratira ivy'uwundi muntu biragoye. Ahubwo Imana ishimwe ko ingeso yiwe uyibonye hakiri kare, mutarabana. Vyonashika ugasanga muje kubana, bikagaruka, donc mwamaze kuba muri mu rugo. Ahubwo Imana ishimwe yuko ugize gute, yuko ivyo ubibonye kare, kubera ko urashobora kumuzana, dufate ufise ubutunzi cyangwa ibintu kanaka, bigahera, ugaca usanga mu nyuma bigiye kurangira agarutse kwibuka bo bakundanye kera, cyangwa ugasanga hariho amaronko yabonye hanze, ugaca usanga bitumye muza kugira gute, gusambura urugo. Rero ahubwo icyo bavuga gusa ku bwanje, si njyewe nuko muvuye mu rukundo, ahubwo njyewe nuko ubonye rimwe mu makosha agoye kwihangana mu gihe muba muri mu rugo, ubibonye hakiri kare, nureme. Sawa, barahari mureme uwiwawe arahari, ntugire ubwoba. Sawa. Sawa, ndabibonye. Ahubwo merci cyane ko impanuro nazumvise nta birefu hamwe nobandanya gusubiriramo n'ibindi byinshi. Ibyo nibyo nakubwiye. Hagiye ukunda abantu babiri bakundana, nimba ubonye barahebanye, bagiye batera ama commentaires ngo naka ni mubi, ntavyo baba bazi. Hajya ingeso imwe n'ubundi ni hagati yabo, si ya commentaires z'abandi. Ahejo bazokomanta ibi n'ibi n'ibi, mara Eric ni mubi, ariko Shushu, Oui. this is my house, babe. Aho uridagadura, wifata uko wishakiye, niba wita hasi, niba ugira gute, aha nahawe. Chez moi. Shushu! Chez moi. Shushu. Mvinza ntacyo. Nawe! Yes, of course. This is my house. Aho rero mviriza, uyu munsi nimba wewe wita hasi, nimba ugira gute wewe iba. Wow! Ubibona gute? Chéri, ndanezerewe cyane. Ndanezerewe cyane Sasa. bivuye ku mutima. Umviriza rero, wewe rero ngaha nimba wewe nimba uvuga ati nitwabana, nimba uzoryama ngaha, nimba uzogira gute uteramye, ivyo byose ni ivyawe kumenya. Chéri, hano ni heza. Sasa Ni reka heza. nari niteguye shana, nariteguye. Chéri, ni ukuri wariteguye. Chéri, ibyo byose ni iby'iwawe. Umviriza, ibi byose nariteguye, ibi byose, televiziyo ngiyi uzuraba itwabyara abana ibana, uzuraba agateleviziyo nahawe aha. Chez moi, chez moi, ma bébé. Mbiza rero, mbiza shushu, urabona rero ko bwa mbere numva nishimye cyane ko twavuye kure, urabizi. Yego. Kuva turi ku ishure, ubuzima bwa urazi ukuntu byari bimeze, turavayo turagaruka tuvuye ku ishuri, urazi ko hari byinshi cyane byagiye bigorana ku buryo ngurisha na telefone, uravyibuka? Ego, chéri, ndabyibuka vraiment, burya buzima bwari bubabaje cyane. Sasa hajya Imana iyo wihanganye, ikihangana bien, hari ibintu Imana igukorera ugatanga ukavuga uti: "Est-ce que c'est moi?" Ego. Biri kubishikira jewe, Numva nishimye cyane, babe. Chéri, si I love you, wowe babe. nyine, I love you too. Sasa rero urabona ko turiko turategura mariage yacu. Nari nagerageje kuvuga ati jewe Aline, chéri wanje ibana, jewe ntegeza kumushira kumurongorera ahantu heza, ahantu hasa neza, oh, kurya atazokwidoga. Deje urabona ko uri akana keza, so Chéri, beautiful, baby. wabikoze. Ubize rero, jewe rero ama invitation uretse ko nahejeje kuyakoresha, reka ko tugerageza kuyatanga ku bantu bose, bagenzi bawe, umuryango wawe. Je nagerageje guha abagenzi bose bashoboka, sivyo? Nawe rero ugerageze ba bamwe bose twigana, bamwe twiga kuri établissement. Bose bajya nzobaha kimwe, bajya bose nzobaha. Gusa nukuri nta kintu kinezeye nkuko turiko turasoza urukundo rwacu, dushika ku isezerano twahaye, kuko ni benshi twagiye dukundana bakaduhemuka, no, baduhemukira motif ngo nuko twari dukeye. Ariko wewe waranyihanganiye muri byinshi cyane, ubukene bwose nari ndimwo byose, kwanza sinorinda kubivuga byose, na waranyihanganiye cyane kandi ndabigushimira. Wabaye intwari mu rukundo rwacu, kuko abakobwa benshi barakunda guhemuka kenshi iyo babonye umuhungu atanguye gukena. Umuhungu akenye, abakobwa kenshi bashobora bahemuka, sibyo? Ariko wewe uratandukanye n'abakobwa bose twagendanye, urumva benshi barahemutse kubera ko babonye nkenya. Ubwo uyu munsi narihanganye, nawe urihangana, urabona ahantu tugiye kuba, sibyo? Urabona ko ntacyo habaye. Reba, ntacyo habaye, ni heza. Hindura intebe none, nzohindura intebe nimbi. Ashe, tuzo nibyagenda neza tuzohindura, chouchou. Umviriza. Chéri, nta kuntu nawe umu ex wawe, urazi ko yaba umugenzi, nomushira invitation? Sha, sindavyumva neza. Ah, chéri. No. Ico bitwaye? Elizabeth, urazi ko ndagukunda kandi ndakubaha. Cane, ndabizi. Sindavyumva jewe. Chéri, vyumva n'ibintu bito. None hari ico mwapfuye kinini cotuma ntamushira invitation? Utanguye ivyo rero kubera ngaha aca numva umenga sindakumva neza be. Chéri, ivyo ni ibintu bisanzwe, sivyo none, chéri? Kubera kino? Chéri, urazi ujya ko yaba umugenzi kuva tugiheza, ari umugenzi. Ujya uri- N'ubu n'umugenzi, ntitwigeze tuba twankana nubwo ari umu ex wawe. None je mbona ata kintu coba gipfuye ndinze ndamushira invitation. Okay, kubwanje umutima wanje sinumva ko duhava ndakwemerera ko wogira muga, kubera ko unsiguriye nk'umuchéri wawe. Ego, twaragendanye, uko vyagiye biragenda kose narabikubwiye uko vyabigenze kugira ngo dutandukane, mugabo ntisinoca nkorera shishavu ngo nuko yampemukiye canke uko vyagiye kose. Reka dukore ikintu c'ubugabo, ko nta muntu yokoresha ishavu. Uraraba ufate umunsi uzogende, uhimuhe uhereze invitation, naho hobe ejo canke uyu munsi ku mugoroba, uze kuraba, umuhereze invitation, kuko niko bigenda mu buzima, kuko sinoca nkoresha ishavu ryanje kubera ngo twankanye ngo ce mfata ndamuhebe. No mu buzima busanzwe dutegerezwa, ejo hari igihe yoba ari muri serivisi kanaka nkamwikora nkavuga ati: "Francine, raba ufashe iyi serivisi," cyangwa nawe akanyitura. Bwana chouchou, rero abakobwa muragira murafuha sana. Wapi, chéri. Murafuha. Ejo niwasanga ndika ndamusabye nka serivisi kanaka nzoba, ha? Ah, chéri, none serivisi ni Ah, bisanzwe. sezeranya. Na Be, sezeranya be, ni ukuri umviriza, umutima wawe ufise utandukanye n'abandi bakobwa bose twagendanye bafite, kuko wewe wanyihanganiye muri byinshi kandi n'ibindi ndazi uzovyihanganira, kandi ndagusezeranya ko ntazigera ndaguhemukira, ndagusezeranya ko tuzobana neza. Merci, chéri. You, baby, I love you. I love you. Ndakubaza, umwana tuzomwita gute nawe? Ah, chéri, nawe utari ibintu byawe ataragira no ma chéri. Numva mfise igishika co kubana nawe be, sije nzobona itariki zirageze. Chéri, hazogera. Hageze, urabibona. Aha rero Bwiza be, we aho hamaze gushika ni muhira. Aha ni muhira, wowe ugenda ubwira abagenzi ko vuba cane mariage Chéri, iba. N'abavyeyi narababwiye, none nzi ko bahageze gutanga ama invitation. Sawa, wewe urazi rero naguma ngende kuraba wa mutype w'umugenzi umwe tumwe twigana, uramuzi, candamu, kuko hari ibintu nari namutumye by'urubanza. Rero ngoma nje kumuraba kugira ngo ndabe ko yoba yabizanye, kuko nari namutumye imodoka ze gukota imodoka, sivyo? Urabona imodoka y'abageni, sivyo? Hari n'imodoka y'abavyeyi banje n'abavyeyi bawe, abo n'abadauphins n'abadauphines. Il faut ko rero ko tubinyarutsa imodoka zikaboneka hakiri, kuko urazi ibintu by'ubu ushobora kuja kurondera imodoka ugasanga zarafasha abandi. Rero nari namutumye Jean Damuwo kugira ngo adufashe kuturondera, kuko yambwiye ko afise abagenzi biwe bashobora kubidufashamo. Rero ngo ngende kumubaza ndabe ko peut-être yoba yazironse, kugira turabe yindi méthode dukoresha nimba iyo batazironse, sivyo? Wewe nawe rero curaba usimbire kwa Francine umumpera kandi uze kumunda bakize. Sawa. I love you. Chéri, I love you too. So wewe Chéri, ntibaza uramperekeza. Asha, nawe urishima bereka mberekeze, sivyo? Oh, Ari, karibu. Asante. Karibu. Bite, chéri? Ni sawa, meze neza. Karibu. Ko mbona umengo ntumeze neza? Ni hatari, meze neza nuko nyine. Karibu. Ayandi makuru none? Oh, meze neza. Ariko atari cyane. Aho ni sawa. Hama nanje nariko ndarengana, nari nciye ngaha kuguha ubutumire bw'iwanje. Ingu. Oh. Eh. Ngo mugire mariage? Ego, ngira ngire mariage. None nawe gute? Ari. Oui. Ndiko ndarota, nibyo mbonye ni? Wapi, nuriko urarota, nivyo nyene. Uriho utegura mariage na Naso? Ego. Naso umwenzi? Yes, Naso. Nawe gute na wa muntu wawe? Nibaza nawe uri mu gushikirwa, turi mu kuronka uri mu kuronka ka. Reka shari, reka n'ingorane mukobwa we. Ingorane? Jewe burya ahubwo nokubwira ati urugo ruhire. Merci. Jewe urazi ko vyanse. Vyanse gute? Oh, urabona bwa mbere tukiri kumwe n'ubu nyine guca murushinga Naso. Naso ni ukuri naramukunda, yego, kandi umbabare kuba navuga naramukunda kuko bibaho, ariko mu nyuma mbwira ibintu byo kuja kw'ishuri ndanka candonka rero umutipe nyene ashushe, kuko nanjye déjà nashaka kuja kubaka, kandi nanjye candonka umutipe ashushe nyene, arambwira yuko azontwara afise amafaranga, arambwira ko by'ishuri novyihoza, arambwira ibintu byinshi byinshi byinshi. Ndavuga ati nta mpamvu yo kugumana naso ko nasa ariko anjohereza kw'ishuri, cangumana n'uwo mutipe Eric, ariko byarangiye amuvye yarangiza agatete arangiza. Urazi ko ubushize nari nakubwiye ko tuzokora invitation nanje nkayiguha. Wari Ubu wabimbwiye. Sinokubwira byarangiye Eric, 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 Eric. Muri jewe numva umengo siho ndi. Fafa, ndumva urababaye, gusa ivyo bizohera, kandi uzora umundi w'iwawe Imana yaguteguriye, bizohera. Sawa rero. Oh. Ugire umunsi mwiza. Sawa, namwe mugire imyiteguro myiza. Sawa. Naso, Eric, Eric.